Hello, nan dam maw? Dam in nan um cio maw? Thawngpang hna a ṭha maw? Pathian dawtnak thawngin August nikhat zarhpini zing Kawlram lei ah zarhpini zan US lei zarhpi zing dam le lawm te kan phan ṭhan. Zarhpini zing a si ko natein thawngpang a puicai mi pakhat nu pakhat te um a um caah van chim ta lo in ka um kho lo. Cucaah zeikhom siah thawngpang ramchung thawngpang zahan i thil a cangmi ah van chim ta kan van chim ta lai. Mah cu kan YouTube channel kha subscribe ra tuah ve. A zohmi nan tam ngai, subscribe tuahmi nan tlawm tuk. Unau hna, subscribe in thazaang rak kan pe ve u. Kha a si ahcun kan thawngpang lei kha kan vun colh ko lai. Kha siahcun thawngpang lei kha kan va tli ko lai. Ni Kawlram lei zan si i US lei hi zingka a si. Cucaah mah ka kha zei dah cang kan ti si ahcun August nikhat ah khan MRTV i Min Aung Hlaing nih kha thawngthanhnak a vun tuah. Min Aung Hlaing nih thawngthanhnak pakhat a tuahmi zeidah cang kan ti si ahcun a hlan ah khan ralkap uknak an rak lak lio ka ralkap nih Kawlram uknak an lak lio khan thlaruk ah atu hi thlaruk ah uknak hi kan thlah ṭhan lai. Ram me tlinlonak fiarkhu um ruangah chikkhat Kawl ralkap nih kan lak mi a si ti kha thawngthanhnak an tuah. Ram a buai a si ahcun tu thlaruk a si lo ahcun kum khat ah kan pek ṭhan te lai ti kha an chimh. Cucaah atu hi thlaruk cu a tling cang i thlaruk a tling ning bak ah Min Aung Hlaing kha mah lio ahcun Min Aung Hlaing kha thlaruk aana vun le kakua yi wan ci ti si. Kakua yi wan ci a kal i atu hi thlaruk a vun tling bak ah khan kum hnih kha hnulei an thawn ṭhan rih hoi. I kum thong nih kum 20 kum kum thum tiang hi aana lak dawh a si. Cucaah mah ka ah khan Min Aung Hlaing kha a rian kaiter a si. Amah le mah in a kaiter. Ahohmanh in kaiter lo i kakuai yi wan ci si ti lo in naingan yi wan ci i aa tuah cang ti kha thawng kan theih. Cucaah u le nau hna, a rau hlan kan ti lai. Hi bantuk ah hin anih hi zei kan ti lai. Anih hi kakuai yi wan ci aa tuah i mahka ah khan zeidah cang kan ti si ah cu kum hnih hnu ah an a kan lak ṭhan lai an timi ah khan thawngthanhnak an van tuahmi ah khan inn soh acozah tiin kha Sikh Council timi mu Sikh Council timi kha a van thlen ṭhan hoi inn sauh acozah ti kha atu hi thil hi an thlen ṭhanmi a si. Cucaah u le nau hna, thlafapi cam usilaw Kawlram chung a ran khawh chung in kan tei khawh nak ah khan nang le kei kan rian si ti kha van chim ta ka duh. Cun thawngpang dang ah von rel chak ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun atu hi na zan ah khan zong kha Mandalay ah Tapeshi Chaung timi sandah duhlonak an langhter i lamzawhnak an nei. Lamzawhnak an nei rih le lamzawhnak hi Mandalay Rengkung ka dang hmun dang ah zawh thluahmah si ko. An ngol he lo. Nizan kha Mandalay ah Tapesi Chaung timi lamzawhnak an neih ah khan minung pariat an tlaih hna ti kha Mizzima nih khan a vun chimh. Mah kha minung pahnih kha hliamhma an tuar. Lamzawhnak an nei hna ah meithal in Kawl ralkap nih an kah hna caah minung pahnih kha hliamhma an tuar ee ti kha Mizipa nih kha a vun chim. Cun atu COVID COVID hi a si thluahmah. Cucaah hi bantuk ah hin Kawlram hi uknak a lakmi ah hin atu cu ramdang i um cio si tikah he le cheh bawm cio si. Cucaah u le nau hna, zeikhom si ah hi bantuk ah hin na ngei ngeichia lo le lungrethei lo i um hlah um usih. Zei ruangah kan tei hrim ko lai. Zeiti phungphai a ni lan kan tei lai ti tu kha ruat deuh ding a si ti kha a hmasa bik ah van chim ka duh. Cun a pathumnak ah vun chim ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun bawlpen ka ṭial pah le mu. Ka bawlpen le ti chuak lo. Hlaphuah thiam, music lei a thiammi Laimi nih kan i bochanmi Pu Herh Lian cu nizan a luancia November July ni 31 zan ah khan COVID zawtnak purai zawtnak in mual a kan lian tak ti kha thawng kan theih. Cun annih kha zan ah a si caah kha tawlrel khawh si lo caah vui liamh khawh ka si lo ti caah August ni khat ah khan zing ah khan zinglei ah khan khua dei hnu ah khan a ruak him tein an vui ee ti kha thawng kan theih. Atu hi COVID in a sinak in Laimi kan pasal kan pastor te kan saya te kan hlaphuah thiam in thang aw ṭha kan neimi hna hi a tam tuk an thi cang. A rong zei dah cang Pathian sia thla fapi kan cam hau ti kha a pathumnak ah vun rel chih ta ka duh. Cun a palinak ah zeidah cang rih ti si ahcun nizan i Hakha i Hakha i kan kan chim ciami CDF nih khan Hakha lei kha atu RC Further le pastor an tlaihmi hna kha a phunphun in ca an ṭial. Surkhua zong nih an ṭial. I rak kan thla pia cang u. Atu tiang zarhhnih zarhhnih leng si cang. Zarhkhat leng si cang. Rak kan thla pia cang u ti kha Surkhua nih khan RC pastor le Further le pastor kha an tlaihmi hna kha nawlnak ca an ṭial ti kha thawng an theih CDF sinah. Cheukhat an chimnak ah khan ca an ṭialmi nak ah hi bantuk hin mah ka van tan ta ka duhmi cu hi bantuk ah hin annih nih an i thawhmi cu annih hi COVID-19 in response committee ngandamnak lei zohkhenhtu dingah an tlak an tlakmi an si i si le ai kong si zongah a voikhatnak i kahdohnak a chuak le ve lio ah hin RC pastor zong cu father zong cu a tli ve ko. A voihnihnak a vun chuah atu ah hin a hi bantuk ah hin ka tli ka zam ah cu si kho lo tarnu tarpa zeitin dah an tuah lai tiin tarnu tarpa a tli kho lomi kha a umpi hna ee ti kha sur surkhua khuanu khuapa nih khan van ti. Cun atu Hakha i an kalnak ahhin CDF nih an tlaihmi hna ahhin a ruang cu zei ruang hmanh si loin ralkap in ralkap in hi bantuk ahhin zei kan ti lai meeting kai ding ah khan an timi si loin an i sukhuar nih sukhuar nih khan meeting tuah i si le ai Hakha lei kha va cawk ding ah khan timhlamnak an nei. Cucaah mah kha khuanu khuapa hnatlak le an i sukhuar mi mu hnatlak an kaltermi hna si ti zong ka cheu kan an ti. Cucaah zei si paoh ah ralkap lei a ṭangmi khi cu ṭangmi an si ko le an ni tuk mah ka tuk va buai ti loin an tlai le tlai si cang ko le. Cucaah zeitin na kan ram kan hruai lai? Pastor, Khrihfa upa, khuanu khuapa bochan mi aa timi nih zei kan ti lai dalan na si sual si ahcun ca poi ngai te lai ti kha a pahnih a pathum nak van chim ka duh. Cun a palinak ah vun chim chih ka duhmi cu zeidah cang kan ti si ahcun atu hi cu Kawlram boruak hi a linsa thluahmah i atu hi nizan in CDM kong ah hin ramdang um in he ṭanglakpi a si. Cucaah nizan zong kha CEBC hall ah kan naule nih CDM caah ti concert an tuahmi zong kha tlamtling te an di ti kha thawng kan theih. Lunglawmh awk ngaingai a si. Atu cu CDF a si zongah CDF an si ah CDM si ah mah le umnak cio thazaang pek cio si. Nan lungre thei hlah u, nan ngeichia hlah u. A tuan le tlai a si ko hih. Kan tei hrimhrim lai. Cucaah ṭhal a vun chuak lai i biatak te ramchung ral tho cang lai. Cucaah nu le pa u le nau hna timcia te nan um maw? Ti kha vun chim ka duh i cucaah hi bantuk ah hin atu zong rak ka council nih zei kan ti lai inn soh a suya ti in an vun tuah ṭhanmi ah kong ah hin nan lungmer mer thei lai u cih ti kha Lengcung tlang YouTube China in forhfial kan duh hna. Kan YouTube China hi mi nih nan hmuh khawh hna, olzam te nan hmuh khawh hna, subscribe kan bawm rih u. A zomi nan tam, subscribe nan kan tuah piak lo. Zei nan ruah na si ti kan thei lo. Rak kan bawm u, thazaang rak kan chuah pe u, rak kan pe u. Kan Facebook ah follow zong rak tuah u, share zong rak kan tuah piak u. Like zong rak kan pe u. Mah ka phaisa nan ni lei dih si loin nan kan kan ni nan kan bawm chan si. Ti kha vun chim ka duh. A zotu tam ṭung in zakua thong khuahrong in zo in subscribe minung pakhat pahnih vun pe cu ngeichia ngai si aw. Cucaah khua fakpi kan ruah hau. Ti kha vun chim ka duh i kan nih kan nih hi i cuaisan thiam le i cawmlawm thiam thiam usih ti kha a donghnak vun chim ka duh. Ka YouTube hi thazaang na pe si ahcun like ra tuah, subscribe ra tuah hrim. Tu hnu ah kan i tong ṭhan hna lai. Zarhpini si ko nain mah thawngpang te ka lung um caah ka van thlahmi si tikah van chim ka duh khah. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Chun ṭha, mang ṭha, eh, zing ṭha, man ṭha rih u law. Ni thum ni khen ni lei tu kha zingka te ah rian ka ṭuan caah update tu kha ni khan ni lei kan i pek ṭhan hna lai ti.